Kepal hamyani jorao sakleng buduk jawo hanai kokthai tangsa khnai phaimani abo haikino nangui tongkha ashram bari phutali kamini takhu biswa chandra debormani nukhungo salkisa sakang sakhamya angui khwai sakhamnogo klaijak aboni bagui nukhungo belaino sugya angui tongma jorao 15 August ni salo takhu biswa chandra debormani sajla salham deborma school ni kipili lamao bicycle bai klai ketai tolati par ngui thangma bai tabuk khwai sakhamnogo klaijak nukhungo belaino jogya angjak samung tangui sarnai sakhamya angjakni bagui aborokno khnawi amtani social worker Tirithi Deborma Subal Singh Deborma tei Manok Deborma khwai sakhamnogo thangai je manchak chubaoikha nok tini ro tangi phema kalaika Ikuan cerai cycle accident goi ma pheketa mane tam kha cherai cerai ke cycle accident go tamang mane cycle accident ngi tam rokung kha Iko cycle accident goi wa yang tui habu yang khagla bete parung pheketa tabuk treatment nok bati kaham choli Tamoi korang no puri bahai cholna ni ko hamian ta bong borano jibiro ko tlang ni roi sai tonga tini chuti hona ko kai cerai sire sini chuti hliya sal besok rombai ro hospital kalaijak Iko tini bai 3 din na ta monggobar pono ago din phamene doctor ok tam sa Doctor ro to naigati ti ha tonga di roi sai tonga Dabai ni bukong ko ban tongma tongta ti chuti ti hona ko kai gi pari jak ni chuti do hliya Lai ko phabo sori hamia nogo mai no kuru amu no ko sai ni sai nong nogo khorok besok tini hospital kalaijak Ano ko tawo hasta kalai jak punoi bu phabo kalai jak bu phaka tuluma si baluka nogo bu phal lung tong lung mo exere sina nogo mai mai to kuru ino amu no ko si mai no sorong nai chai tongu ka iko skanga ban chare exere ngui ka ta tuju nang to kha an pusai ke sugar manjang ja Pusu kang aja takut mana hin tamani rang pucak kurima phayama ka tini kai ko somosna phadi tulang phunugan hinoi ko tini kita tini kai ni ni besai ke sal besok rombai tini khaya kalaijak Ini bai 6 din kai tongka 6 din ke kuno hamnani kuno nuhu jaga da Bitiro na hasari kai ko ma poritin dugan no na hasari ka Namia Aro borang kore yang ko baki ro siklang sari kai nok nogo nukhungo income khaine rok sabo tong An busai no khaita te khaina ni kuro kai tabu khaito nong nukhungo o khaine chi kalai tama tabo ajinai rok kurei kuro ke je ajinai ke to hospital kalaijak bomu ya ro si phalsai chungga mana ki ko phalsi mane ya Pula hambai sini media person sono so tini kwai jala hospital phama karam khai tapi kasro mari constituency ni bising khobjak Pochin Chambasora di sini 1 number ward Fultili kami ni sini tahu Biswa Chandra Deborma boneje tamnai saksori hamiango hospital klaija sugar majak te lungja kene moklaija main ke chung bini buslano suba so khaina phati bo kunino haya hospital ma laifika buslang kai 15 tarik niya
15 আগস্ট স্কুলত থাকি পালাইয়াকनै ফাयै সাইকেল বাই নগো কিহিলপুरो সাইকেল एक्सीडेंट गई बिनि तारमाने अबाहाय खामतलाते बांग्रा तलाते खाय कासिया बुफां टग्रा हाबो यांगो खागलाबते खाय पारन थाका आवन बगै तिनि बनो अरक फाय हस्पिटाल बो फायजा बनो जों रां गोबां रिमे एफनो बिनि तारमाने o je bufang ko hamani aje parmo abo sole soka hapono tabo condition bahino saimeko doctor sumakai motamoti jibrokle thana nanglangle hinchao hapono rugi khai motamoti serious noko himui rogo maya khoya rulorme sajak tongko mairok saimi angja tongo je borok nok nukungo rang pisa kre chang na kun kre karon kai bono je income khanai buko haimi angka kai busla tabo class 5 portene bobo abahike accident injak awon bagai bong nukungo sana nungna mungsa kring tongo bagai sunggo sini je sukri chung dono rang khoksa khoni ke borno kicha suba su khaina nei chung tini ok khwai jela hospital phaijak tai chung tini oro phaimanjak phekya angni ji khwai political district ni working president tai an loge tungo tini 26 number constituency ni block vice president tini borong nang subol singh de borno tai loge tungo tini Paschim Jambusara bisini monitoring committee ni sini vice chairman borong nang mana de borma tai tungo sini purbo Jambusara bisini monitoring no sini vice chairman Norotom Deborma ambor wasung phai manjo phia borno belake hambai te jotono sung rang jono kicha kicha khai subalai mangkha on bogo borno hambai jotono hambai te nai to nai norno sungo bono sanam sungo sung tine suk sui chi ate sung jotono jono kicha kicha subai tuma hai norno bo sung tine subana bagi koi jabo jotono no sung sudo footage phaina bagi simia ekmatro buino nuktung srungtung hiniche sung phaimanungo te sini bubagara naharmu sunga naharmung tino tini buino suba su khai sung suba to खाइबो थानाय एने जों दिनै अरब फायमानांगौ हामबाय तेकासे कखंखाय अबाहाय जे 15 तारिख दिनै ताखौ साल गाहाम जे क्लास 5 पढ़जानाय बय एक्सीडेंट पुरो जात बनो ग्राउंड बा प्रेजेंट जेखाने बय एक्सीडेंट तमा जागा आ जागा कासा बनो बनो सुबा सुखाया बय एक्सीडेंट नि क्लाय तंपुरो तै बो फाय कालय तंपुरो रां फैसा करिंगै बरनो लगे लगे आ बरक खागोनां माया गोनां बरनो हाजार कासा रुय je norok yanai tonga obhai ge tongkai nglak anthane je tong phono klang norok bono hosul klang thane leya borok je borok nai 1000 bono chung balake hambai khaganang maya ganang tini bo obake lama nugui borok no chin tiprasani hamgrai ba tiprasana hamja mugui lang hajar kasari klang thaka a borno chung sinia haifono chung bono balake chung khaka hamte hambai yapur hambai ओमफ्राय ओ जे चेराइनि बुफानि बुमु ओमफ्राय तामु bini bubung kai Biswachandra Deborma गामिखौ बर' kami kai Paschim Jambusara bisini Fultuli kami 1 number ward ni हामबाय